Masiqaleni kwakhona ngepoyinti ichaphaza silibize ngoba ngu-A. Into endifuna ukuyenza apha kukwenza ii-points ezijikeleza le point u-A ezingumgama ongu-2 centimeters usuka apha kuyo. Umzekelo nantiya ndiwenza, laa point ndandizoba phaya ngu-2 centimeters, ndiyibize ngoba ngu-B. Ngoko ndingakwazi ukuthi u-line segment AB ngu-2 centimeters. Khumbula ke u-AB onomgca ngaphezulu umele u-line segment, ze u-AB ongenanto yena uchaza ubude baloo line segment. Ngoko ke ngoku sizawuthi u-AB usinika u-2 centimeters. Into andifuni ukwazi nje ngale point i-1 esuka apha ku-A, ndifuna zonke ii-points ezijikeleze u-A ezingu-2 centimeters ukusuka phaa kuye. Ngoko ke mandizobe enye ipoint kwelinye icala apha, nantsiya siyibize ngoba ngu-C. Ngoko ke u-AC naye lo izawuba ngu-2 centimeters. Ndingazenza ke ezi points nakweliphi na icala, ndijikeleze u-A lona zingu-2 centimeters ukusuka kuye. Ukuba ndingenza ngolu hlobo ke ndizawufumana into enjengesangqa, isangqa. Ngoko ke esaa sangqa esiya sibonisa zonke ii-points ezijikeleza u-A lona ezingu-2 centimeters ukusuka ku-A. Masizobeni ke esi sangqa, sisizobeni zingqindilili, singasizobi ngamachaphaza, ngoba xa sizoba ngamachaphaza sizoba ngathi sithetha nje ii-points ezikule ndawo enamachaphaza odwa. Ngoko ke nasiya sisizoba ngqindilili isangqa sethu, nasiya sisizoba sijikeleze u-A wethu. Ngoko ke zonke ezi points zisuka ku-A ingu-2 centimeters zenza isangqa, i-circle ukutsho. Ngoko ke lena sigqibothetha ngayo apha yeyona yona nto i-circle iyiyo, isangqa esiyiyo, yinkcazo yesangqa lilonke. Ngoko ke isangqa yintoni? Isangqa ke zizinto ezisuka kwindawo enye, kwipointi enye, zijikeleze loo point ngokulinganayo. Singaphinda sisenze ke isangqa kwakhona esisikhulwana, sona sibe ngu-3 centimeters usuka ku-A, sizoba njeya ke sona ke ngesiya sikhulu. Ndiyaqonda ke ngoku noba sesibona yonke le nto uba kuthetha ukuthini ngesangqa, i-circle. Ngoko ke masicingeni ke ngoku ngalo mgama usuka ku-A uyotsho ku-B. That is, loo nto leyo ithetha ukuba sicinga ngomgama osuka kule point u-A uyotsho kwenye yee-points ezilapha kwesi sangqa. U-A lona siyasibona xa siphakathi sesangqa, ngoko ke sibiza ngoba yisenta. Masikhe sijongeni ke ngoku i-line segment u-AB lona uba yintoni. Siyabona ke ubana u-B lo yipoint edibanisa u-A nesekile le yethu, isangqa. Le nto ke ngoku ithetha ukubana nayiphi na i-line segment edibanisa isiphakathi sesangqa kunye nepointi elapha esangqeni ibizwa ngokuba yi-radius. Ngoko ke u-line segment AB yi-radius, ubude ke bayo le line segment ngu-2 centimeters. Into enika umdla ngejometri lena kuba sifuna ukuqonda kanye kanye uba ezi zinto zenzeka njani. Kanti ekuqaleni besijonga nje singacingi ukuba zingaba zisuka phi, zithetha ukuthini. Ngoku ke ngoku songezelela kolwaa lwazi besinalo, sifuna ukuqonda ukuba kanye kanye izinto zithetha ukuthini, singaziboni nje. Ngoko ke u-AB lona yi-radius. Ngokunjalo ke nale line segment isuka phaa ku-A esiphakathini uyotsho ku-C nayo yi-radius. Masizobeni enye ipoint sithi ngu-X. Ngoku ukusuka ku-A uyotsho ku-X nayo yi-radius, u-AX. Yi-radius. Laa line segment nayo ke engu-ax iza nobude obusekwa ngu-2 cm. Singanazo ke zibenintsi ke ii-radius zethu ezisuka pha esiphakathini ziyotsho noba kweyiphi na i-point esekileni. I-point zibambe isekile kwipointi enye. Masizobe nezinye ii-points sithi nantsiya ngu-D. Masithi ngoku sinomgca apha, ilayini ogqitha kwipointi enye apha esekileni, ubamba isekile kwipointi nje enye. Ayikho enye ipointi ekwakule line iphinde ibe kule sekile. Masiyibizeni ngoba le line kubana ngu-L. Ngoko ke le line lena ingu-L yona ibambe isekile yethu kwindawo enye. Masitheni mhlawumbi sinenye ipointi kwaphaa kulaa line u-L engu-E. Ngoko sithi ke ngoku le line siyibize ngoba ngu-DE okanye siyibize nje ngoba ngu-L omncinci oyedwa. Le line ke lena inepointi eyi-1 efanayo nale kwisekile, laa point ingu-D. Ngoko ke xa siyibiza le nto sithi le line u-L lena i-tangent kwesi sangqa sethu. Ithi ke le nto ubana umgca L lona wethu utangent kule sekile yethu inesiphakathi esingu-A. Ukuba tangent ke senditshilo ukubana kuthetha ukubana lo mgca lo utatsha okanye ungqubana kwesi sangqa sethu kwipointi enye. Kulo mzekelo loo pointi ngu-D. Xa sisibiza ke esi sangqa sisibiza ngokuba sisangqa esinesiphakathi ku-A. Kuba sicacele uba kanye sithetha ngesiphi isangqa, ngoba zingakhona nezinye izangqa ezinye mhlawumbi ezinezinye isiphakathi. Ngoko ke ngoku upointi lena engu-A ayikho kwisekile, isesiphakathini sesekile. Ithetha ukuba yona yona ke yisenta njengoba besisitshilo. U-L yena ke lo sithi utangent kwisekile ngoba uyitheni, uyibamba kwipointi enye. Masizobeni enye ilayini yona ke ebamba isekile le okanye isangqa sethu kwiipointi ezimbini, upoint F nopoint G. Sithi ke ngoku leyana ngumgca u-FG xa siwubiza, sibonise ezi arrows zimbini uba ngumgca awupheli lona. Wona ke lo mgca utatsha kwezaa pointi zimbini u-F no-G. Ngoko ke sizawuthi xa siyibiza yona sithi umgca FG lona yena yi-secant line kwisekile yethu enesiphakathi esingu-A, ngoba itheni, ibamba kwiipointi ezimbini. U-FG lona yena yilayini, akayo segment kuba uqhubekeka okokoko. Masithi ke ngoku besithetha nje nge-line segment le siyibhale ngala mbala upinki phaa phezu kwalowa ingu-F and G, ingaqhubekeki. Yona ke loo nto leyo besiza kuyibiza ngokubana yikhodi yesekile okanye isangqa. Yona le iphelayo inendawo eqala kuyo iphinde ibe nendawo ephela kuyo, i-line segment kwalapha kwisekile siyibiza ngokuba yikhodi. Ngoko ke siyawubona ke ngoku nankuya u-FG wethu yikhodi, i-line segment FG yikhodi yale sekile yethu nesiphakathi esingu-A. Ungaphinda ke ube nomnye umgca ogqitha esiphakathini kwesekile lo. Masithi sinalaa point phaya ingu-H, then sibe nemgca otsolileyo odibanisa u-F nalaa point u-H. Ngoko xa sinale chord injalo idibanisa ipointi nenye ipointi kwisekile ogqiba igqithe esiphakathini, yona ke leyo siyibiza ngoba yi-diameter kuba itheni, igqitha esiphakathini sesekile kulaa point isesiphakathini ungu-A. Ngoko ke ilayini leya ingu-FH, i-line segment FH lowana yena. Yidayamitha yale sekile yethu enesiphakathi esingu A. Inoba ke asiqali ukuyibona le nto ngoba nakumabanga aphantsi kukhe kuthethwe ngayo. Masigqithele ke ngoku phambili sizocacelwa kakuhle. Siyayibona ke idiameter le yenziwe ngeeradius ezimbini. Sesiyazi mos uba iradius yona ibamba isekile lena kwipointi enye. Ngoko iiradius ezimbini ezidibeneyo siyazibona ukubana zizintoni, yidiameter. Ithetha ukuthi idiameter, njengoba bendigqiba ukutsho, yenziwe ngeeradius ezimbini. Ngoko ke loo nto iza kuthi ubude bediameter izoba bubude bezi radius ezimbini obudityanisiweyo. Masiyibhaleni, masithini ke u-FH lona, i-line segment lena FH izawuba nobude obungu-FA, laa radius ingu-FA idityaniswe nobude beradius engu-AH. Qaphela ke uba andibeki line xa ndibhala ngaphezu kwazo ezi zinto ngoba ngapha ndithetha nje ngobude. Siyayibona ke ngoku loo nto. Sinayo ke nenye into esithetha ngayo ke xa sithetha ngezangqa, loo nto ke leyo kuthiwa yi-arc. Masizobeni esinye isangqa apha ezantsi sizobona kakuhle uba yintoni i-arc. Masizobe nasiya sinesiphakathi esingu-B sona eso sangqa. Nasiya sizobe ke ngoku isangqa sethu, sisizobe kakuhle. Masithathe ke ngoku noba ziziphi na ii-points kwisekile sizinike amagama. Masithi leya yipointi ngupoint J, siphinde sizobe enye sithi ngu-K, sibe nayo nenye esizayibiza ngoba ngu-S, sibe nenye engu-T, sibe nayo nenye ipointi esizayibiza ngoba ngu-U. Masizobeni kakuhle esi siphakathi sethu u-B sibe sesiphakathini ngqo kule sekile. Nasiya sisizoba. Okay, nankuya u-B wethu. Noko ngokungcono ubonakala esesiphakathini kwisekile nyhani. Ngoku into enye into ke enika umdla kuba sine-arc. I-arc ke lena yena ke bubude obudibanisa iipointi ezimbini kwisekile. Nantsi sizopha ngala mbala uluhlaza le nto ndithetha ngayo. Ngoko ke ngoku u-J usuka ku-J uyotsho ku-K kuthiwa ke laa nto yobana yi-arc. Ngoko sizawuthi u-JK lona udibanisa iipointi ezimbini ezilapha kwisekile. Sizobe into egophe phaa phezulu ukubonisa uba sithetha nge-arc. U-JK ke lowana yi-arc. Unganayo ke nenye i-arc edibanisa u-J no-K, lena sigqibo yizoba yeyona yona imfutshane. Ungaphinde ukwazi uhamba kwenye indlela ujikeleze kanjeyana zonke rhangqe kanjeya uyotsho ku-K. Yona ke leya isekwayi-arc nayo, izawubizwa ke uba yi-major arc kuba yona ithatha indlela ende uyotsho usuka ku-J uyotsho ku-K. Ibizwa ngoba yi-major arc. Xa siyibhala ke yona sizawuchaza nenye ipointi, ngoko izawuba neepointi ezintathu yona xa siyibhala sichaza leya i-arc. Siqale ku-J sagqitha ku-T sayotsho ku-K. Ngoko sizayibhala kanje yona, J T K. Uyazi ke ngoba uthetha nge-major arc leyo. Ungaphinde uyibhale ke nakanje ibe ngu-J U K, uphinde uyibhale nangoba ingu-J S K. Yonke le nto ithetha into enye. Sithetha ngale arc ke sibizwa ngoba yi-major arc. Enye into ke endifuna icacise ukubana yona le minor arc yona yeyona ndlela imfutshane usuka ku-J uyotsho ku-K. Yona ke ngoku le inde indlela yona ibizwa ngoba yi-major arc kusuka ku-J uyotsho ku-K. Masiphele apho ke okwangoku.